Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nanai. Jeng jotono musung layo mol brum ketang tong plaidani. Jeng jotono musung layo kaksang plaimang tonani. Lama tengsa tongo lama tui himnai rokni pola ketang ke tong plainai. Panani pelawo olang mani khorang pandana nai tana jotta khapani takhuk pe bokhuk songna ang hamsak matei sibai rawi tinini langmani khorang pandawa haina hai lam sok zapio. Belai ke hambai o pandana nai mani bagai te kai tani kok thairak na khna ragai srang ragai tamani bagai belai ke hambai. Tini ke srang khna lai nai smai katalni na phunuk zak mani bizap abani halok na tuioi. Phunuk zak mani bizap le diari bizap rokni slai phana kotor hai matongo. Poito khlainai rok mol brum ni tongthai oro jeng nuklainai. Poito khlainai rok ni khatung mung oro jeng nuklainai. O bisapo jeng subrai jisuno thangai basa jak sokhawo ke nuklai wisnai. Motha kaisnai rok ni bagai subrai jisuni bukha bahai. Bobini busarok no busuk hamzak busuk khairok jak oro nuklai manlainai jeng. Sobrai shaw bakha kifil lady ani kok na lady kubai khetong lady hamyano mesen man lady nei jeng oro nuk lainai frangsak mani kokrok phari ok thairok no jeng tabok kaham ke khna lainai salainai srungainai tama ke rasap mang tangsa khna bisingpi sekan sini bakhano tiar khlailai grana.
Khabani kiching no angtini ni o langmani khorang pandawo mathanaisa subra Jisu Christ ni mangkathar bai khapangya phari hena hai lamsok japio kiching tini ni pandawo kichang khnalaiwana tei sranglaiwana wansok laiwana phunukjak mani bijap ni koktuma no teiwi bufru soba bahaike tamni bagui suikha abono teiwi ching khnalainai khnamai tongnai khapani kiching phunukjak mani bijap asuk kutuk bijap ya baksa borokrok ke abono belai bijap kutuk hanai salaibayo saiman ya kiching ningle bahai angjak tamake phunukjak mani bijap asuk bijap kutuk ya busina dhoro bijap ya moita narakdi baksa kheba abono mari hanai busina togo hanai salaibayo phunukjak mani remsani tangchi chuko sao awni bagui nung nukmarokno siwi narakdi tabok angmarokno phia tamo angno abonobu siwi narakdi nai chora sijak nolaibo o bijap mari eba busina belai kutuk hanai hanai rokno ang sana mustu kiching saimania nungbude mari eba belai khe busina togo hanai khakai tong khnadi kiching o phunukjak mani bijapno je aro sajakma hai khese romui nadi phunukjakmani bijapno je aro sajakmani hai khese busiwi nadi romui nadi khakai nadi phia oroni mari abo kobuini mari se khnamai tongna khapani kiching kobuini mari tamukhe tabuk jora nangphaya khoguja abo o bijapni kok diari tongmarok johonni jorao motha khungsini ne soi tongrugui tongkho nei chung saiman layo o bijapni bisingtui bo bijap male phunukjakmani bijap ni bisingtui phunukjakmani bijap rem thamni yagolokhe mothano teibi tei kok khursa jaklak phunukjakmani bijabo motha kok bokrok angphilia aroni simikhe motha afru nokhasako Kristoni bihik angi tongsinaikha khnai tongnai khapani kiching omo bofruni kok angi tongkha male jefru subrai Jisu Kristo boni poito khlainai busarokno ohani sekagi telango afruni kokse phunukjakmani paithak phaichingo chung motha khe nuklaiyai Kristoni hamjuk katal khese nuklainai aukhnai tongnai khapani kiching chung thanai pandarok bo salaikha khnalaikha jefru poito khlainai rokno subrai Jisu Kristo ohani sekagi tlangnai mulphilei bisisni romui nokhasakao subrai Jisu Kristo bai poito khlainai rok kaijaklainai tongthoklainai tei khatung khaja khe salainai nonglainai apro asike tongthokunai tei sana kokri kiching aboni bagui nung subrai Jisu Kristo no poito khlaidi akhenu ar soknai theiyawi no kathang tuino mulphili tisatlanganai bobai
remri simi ke tabuk ni simi buskang ni salrok ni kok sung khanalaiwana noklaiwana phunuk jakmani bijap sengjago Kristo ni krus bai se sengjago phiabuni sukhao kasai thangmung bai sengjago phunuk jakmani bijap sengjago Kristo ni krus bai phia boni sukhao kasai thangmung bai remsao sung noklaio sungsasa Kristo no sungsasa Kristo abo o hao bo butharjagui phobjakha thangui basakha thangui basamani yagulo bo sukhao kawi thangpruni busak abono sungsasa busak manjak Kristo remni smi rem tha jorao chung nuklaiwana motha khungsini ni kokno tei rembrui smi remba jorao khe sung nuklaiwana mothano chokhao khlai khnaitona khabani kiting hakhe chung nuklai phibo oha sakabo tekto kotor sokphaima rem dokni smi rem tichar jorao khnaitona khabani kiting puila sakang subrai Jisu Kristo no poito khlainero tisawi mulphile tisaitlang jagwai granai aboni yagulo tekto bai tekto kotor ngnai bisisni romui afro o hasakao tekto thakjak ngnai tei sana kokrui abosuk tekto waisapano ngyakho abo hai ngnai tei a bisisni jorawono subrai Jisu Kristo bai poito khlainai subrai Jisu Kristo ni bwsarok khe a nokhasakao tongthogui tonglaibainai tei aboni yagulo khe bisi saisa ni bagui subrai Jisu Kristo boni kathar bwsarokno teibi ohao ongkhori phainai hakhe aprubo a bisisni tektono mthagiro phainai remchi chukuo sung nuklainai Kristo ohao teiwaisa phirok phaifimani koktmano teiwi tei boni bukra ha snam phaimano teiwi khnawi tongnai khapani kiching chung thangnai pandarok bo salaikha khnalaikha thaichingo bangsakha subrai Jisu Kristo ohao phaiphinai bisi saisa romui bubakra saphainani boni kathar bwsarokno teiwi afrubo hakatal nokhakatal khlainai afru belaike khaksang mung kaplung nai tei rem neichi khe bisi saisano teiwi chung aro swijak nuklainai rem neichio bisi saisani kok subrai Jisu Kristo ni bukra ha no teiwi chung aro swijak nuklainai aboni ulokhe asuk phang kuphur kotor bwskango phola kama jagrok subrai Jisu Kristo no poito khlaiyarok kaiturno kiriyarok borok hamyarok busthum jakmung chung nuklainai tei rem neichi sa ni simi rem neichi nui jorao khe paiphlaiya chengma chung nuklainai paiphlaiya horni lik paiphlaiya chukno ha khaksangmung paiphlaiya tongthokmung paiphlaiya chung nuklainai phunuk jakmani bijap omo haise kiching phunuk jakmani bijap rem sani tang sano khuk tangui nailaigrana omo wngkha Jisu Kristo phunuk mani abose omo wngkha daktino tamo wngno abo kaitorni selengrokno phunukna bagui Jisu Kristo no kaitor romani abose Kristo boni swari no boni seleng johoni thani rohorui abono sirkha hwnui chongro phunuk jakmani bijap remsani tangsao swijak nulaio kiching o bijap wngkha Kristo nono anangmo thangnai subrai Jisu Kristo phunukmani abono chung khao muito narwkna nanglai sukna nangnai kiching o bijap wngkha Kristo phunukmani swano phunukmani hwmala John no ulo bahaingnai abono teiwi John no phang Kristo sawi romani kothoma kaham bisaproko chung bono bo bahan bwthui ni borok ni phruni no nuklaio tamokhe a kothoma kaham
बिजाब रक सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि जे तंकरै देख्लायै फुनगै सालाया गजा साख्लायबो मानिया गजाता आको थमा काहाम बिजाब रगो जोंबनो बेलाय सेरजाकिया सुगजाया बैबाय मकल कुसु नुकसा खलाय नकलायबो बैबाय सब्राक जागो बैबाय हामिया हजागो खुक्ति मुसो जागो के नुलायो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो तंके ओ बिजाबले फुनुक जाकमानि बिजाबले जोंबनो बेलाय जोंसा साखे कप्लायमाखे दरमाखे नकलायनाय आसक सिमिया ओ बिजाबो जोंबनो बेबागनो नायकलनाय बुबाग्राखे नकलायनाय फियाबो दागि उइमां दंगो खनायदन रेखाबानि गिचिं दागिनाय बरकबो नायकलनाय ते नायकलनाय बरकबो फान गनां मेरासा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट अहायंनो नायकल फायनाय खनायदन रेखाबानि गिचिं आबोनो कायतननि मुसुमं ते आबोनो कायतननि नाहरमंबो खनायदन रेखाबानि गिचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट जेफ्रु अहायंनो नायकलना फायनाय आफ्रु बेलायखे खाकसं मं तंथक मं कबलंनाय अहावो हाकतलवाय नख हाकतलनाय आबो बिसि सायसारमै आं सकांनो साजाक ओ फुनुक जाकमानि बिजाब आसो कुतुग्या खनायदन रेखाबानि गिचिं ओ बिजाब बनि बोसे नायथखे खागजाक जों खागियाय न यगो जे साजाक माहायखे जुहन अमसिनि बागै नायथखे खागै आकय सैबै रखा आबनि बागै अ बिजाब कलाइसासे बुझनानै रेमसानि तांजिचारु जों सैजाक नुग्लायाव किचिं आंनो कथां आं थैबै थांमानिसे नायदि आं ताबुक मलब्रुम ब्रुम न कथां कथैबाय कथैरकनि हा आनि यागोसे आबनि यागुलोबो जुहन न सैबै नारकना गबगो फुनुक जाकनि बिजाब रेमसानि तांजिचुकुओ जों सैजाक नुग्लायाव आ कक थाइनो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट सावो आबनि बागै नों नगमा रकनो सैबै नारकदि ताबो ओंमा रकनो फिया तामो तामो ओंनो आबनो बहायनो सैबै नारकदि नेयारो साव बपैला सावो आंनो कथां हनै हाके जुहनो कबगो जे नगमानो सैबै नारकदि नै अमो बरकनि साजलानो सुखावखे नगमानि रेमसानि जों सासा ख्रिस्ट बो साफियो आं थैबै थांमानिसे नायदि आं ताबुक मलब्रुम ब्रुमनो कथां हाके बो दागियो ताबुक ओंमारकनो सैबै नारकदि नै खनावितन रेखाबानि गिचिं जों जे सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो सुरिलायो कुलमलायो आ सुब्राय जिसु ख्रिस्ट आगि पोलाक्सा थैजाक तेबो थाङै बाजाखा ते आ कथां ख्रिस्ट ताबुक जों सासाबो साक मानजाक ते चुखाव कायतरनि याग्रा बखागो निनि बागै आनि बागै कायतरनि थानि शास्त्रवै तंगैबो ओ कक आबो ताबुकनि कक कथां ख्रिस्ट तिनि बुसुकसे पाइलाया ओंगै तं जों आबो नुक्लायनाय बोनो मथानि बखरक हनै नों सादे साइमानखा जों मथावो ख्रिस्टनि सामों तांमोंनो रेमनैनि सिमि रेमथा जरावो नुक्लायनाय मथावो ख्रिस्टनि सामों तांमोंनो रेमनैनि सिमि रेमथा जरावो जों सैजाक नुक्लायनाय ख्रिस्ट सावो कथैबाय कथैरकनि हा आनि यागोसे नै खनावै तजने खापानि गिचिं रेमबावो फुनुक जाकमानि बिजाब रेमबावो के जों नुक्लायनाय केबो बिजाब फियगै मानिया सुब्राय जिसु ख्रिस्ट सिमिसे फियगै मानव खलाय आबनि बागै रेमब्रिनि सिमि रेमनै चिन्नै ओंखा बुसखांनि कक हाके ख्रिस्ट जुहन्नो साव तामो तामो ओंनो आबनोबो सैबै नारकदि नै आबो तिरकनि यागुलो अककथाय बेलायखे नांमानि ककथायसे तमानि यागुलो हमाले मथानि यागुलो मथा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बाय मलफिलै तिसाय tlangjakmani यागुलो
rembrui simi remnei chinei abo ohani motha tisai tlangjak bai payui ni kokse. Phunukjakmani bijap remsa engkha sungsasa Kristono teiwi sajakmani kok. Remnei simi remtha jorani kok engkha hawo tongnai mothani kok. Rembrui simi remnei chinei jorani kok engkha bwskangni salni chacharara eba subra Jisu Kristoni samung tangdal. Phunukjakmani bijap puilani bwkhago जों nuklainai Kristono boni thayo sungsasa khe tei ojai kotor khe khanai thusnai kapani kiching जों thaichingo khanalaikha salaikha subra Jisu Kristo tabuk nini ani bagui kaitorni thani sasronaisa engui kaitorni yagra bwkhago asugui sasrogui pailaiama khe tongyo nono ano mwthangnani bagui khanai thusnai kapani kiching muita narakdi shaitan bo haino nono ano hamya bernani bagui jephruphano shaitanni ganao thangthangui sawi tongyo phiaba subra Jisu Kristo tongma bai जों yogui tongo phia bono boni mothani bokrok khlai जों nuklainai subra Jisu Kristono bonaikului tongma जों nuklainai kothoma kaham bijabo जों bono belai koinini khorok bomjak khlai nuklaio bo sakno arirokni yago yafarui romani जों nuklaikha krus sakao thailankabo arirokni yago kalaiui tamake phunukjakmani bijabo जों bono aroni bai phellai jak khe nuklaibana aro bose tüidulnai tei phankrak bubagra khlai जों nuklainai phunukjakmani bijabo botabukbo kaitorni mera sakho koinini tei khorok bomjak khanai thusnai kapani kiching kaitorni mera sani jolima oha sakao nukjakkha bo jolio hinui samani bisingtui ohao boni bose chengui tongkha o bijapni kok bokhorok wngkha Kristo borok khanai thusnai kapani kiching o phunukjakmani bijapni kok bokhorok wngkha Kristo chukhao bono जों nahorlaio tei bono aswkni kolphegui tongo khanai thusnai kapani kiching o subra Jisu Kristo bono nung poito khlaidi suridi khulumdi boridi bono poito khlainai borok bo mwthangjaknai tei kebo nono mwthangui maya nini sumsok kwbangma wngui mano tamake subra Jisu Kristoni thui kwthar abono suwi roi mano tei keboni thui kebo suwi roi maya nono kwthar khlaimaya phunukjakmani bijabo simiya kubun bijabrokni bisingobo Kristo kok bokhorok khlai जों nuklaio bebak bujapno Kristono teiwino swijago bebak bijapni kok bokhorokno Kristono klaio elembak kaitorno tei Kristono songui swijago tei kok bo sawta Kristo se kaitor ba bebak kaitorni kok thaino bono kobolui tongo Bible जोंनो sawo bo tamo khlaikha bo tamo khlai tong tebo tamo khlainai khono bo tamo khlai tong tei tamo khlainai kho abono phunukjakmani bijap जोंनो sanai Sumai kasamni Malaki bijap kaham thakjakni sajla phayakhoni kok sawi mathakha sraimang nangjak hayungni bagui khatungmung soi roi kolangkha tei a khatungmung subra Jisu Kristo haino hai phaiphinai Kristoni mothano mulphili tisai tlangphruni mari phungni a aitorma no teiwi sawi o phunukjakmani bijap kok mothago Sumai katalni khatungmung wngkha mulphili tisai tlangmung Sumai kasamni khatungmung khe Kristoni nukjak phaimung phia phunukjakmani bijap Kristono teiwi srai khe
phunukui rosok sinai raisamung bijab khe sengmung no phunugo phunukjakmani bijab khe paimung no phunugo khnawi tonare khapani kiching nang smai ksani raisamung no khuk tangai naide abo chengmung no se phunugo bahike sengjak bahike snamjak rakha tabo phunukjakmani bijab khe bahike paikha bahike painai abono teiwi sao raisamung bijabo hayung snamjago nokhayung bai hayung mebak snamjago phunukjakmani bijabo khe hayung theiwo hayung komoro khami tana kapani kiching raisamung bijabo soitan puila kebengna sengo hede phunukjakmani bijabo khe paithakni bagui kebengo raisamung bijabo sal tal athukri rok hano logeroi chubabayo phunukjakmani bijabo khe aborok sal tal athukri rokta hani busni bagui basanai khami tana kapani kiching raisamung bijabo sal nango phunukjakmani bijabo sal tei nanglia tamni hinba subrai Jisu Kristo bai thangse pohor ngai afro aboni bagite phunukjakmani bijabo sal nanglia keseng nuklaibo abo boprongnai hamale subrai Jisu Kristo jepru ahawo bisi saisani bagui phainai bukra hasa phainai afro raisamung bijabo monakno hor hanjago phunukjakmani bijabo hor krikha jangabono phunukjakmani bijab remnei chisani tangnei chiba o tei remnei chinei ni tangba o swijak nolaibo haitone khapani kiching tine asukna khnalai kresnai buskani pandaw malai biswana apro chung tebo kaitani kokthairo tui kam salinai srlainai teboni hamari yajakmanai kaiton nombai tongsthung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalagoi nahi tomani bagui tei kaitoni kokthairokno khnaragui srangragui tomani bagui belai ke hambai buskango tamo ungnai abono chung phunukjakmani bijabo nuklai manlaikha buskango belai kirmasingsa nangmung nangnaikha sangsar gnangoi chacharara nangsinai dopha bai dopha nanglainai borok bai borok tanglainai बुथारलायनाय तकथारलायनाय सुथारलायनाय सुब्रायनो केबेंनाय आरि फानथनै बासाबनाय गोबांमा बररकनो लामा करबायनाय आरि काइतरनि मुंनो लासिमा सिं साख्लायनाय हायफानो सुब्राय जिसुनो अक्ल गखे कप्लाय अंनाय बुबाग्रा अंनाय जों पयतख्लायनाय रक वाना थाइकरे तामनि हिनबा काइतरनि यागो सेबेबाक Kristono jottoni kaplai poitogo krakhe bachai tonai rok molbrum ni bagui kathang tongi bai sinai o kokthairno chungtini kaham ke khnai manlaikha phaide o kokthairni bagui chung tabok kaitona hambai lainai tei suribi pandana mathang bukhak thanglasiona surinai belake hambai afa kaitor nang o kokthai chuna romani bagui pandani bisingtui nini kokthai khanawi chung khaksangma khasrangma tongthokma mankha nana belaika hambai panda naitonai joto nini busarokno nini o kokthai bai hamari rojadi te nang satui nang phrungtui tomanan chobadi nini thani chini sakmang phala yafari surima jisung baisana amen belaika hambai khapani takhuk te bukhuk sung jotona o pandana naitomani bagai jang buskani panda haina hai malai laifinai kaitani kokthai khna laifinai srung laifinai tini asrung sithung kaitor nono nini nogot jottona hamari bai khobui tonasithung hambai phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha e patmo khapangni kiching phaidi tinini sungmari o hablaiwano tinini sungmari khe buskangni nangmung nangphaina noti sabo subrai Jisu bai phunuk sokjak khamung A. Mark B. Jacob C. Peter D. John khapangni kiching
असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो A, B, C, D बोमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्डानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंनि मानवानो Cini bekhaw tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Mutuma, Bunina Sakni Klainana Mutuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukano Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla.
jora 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 kaham tongsani salka jeng tongsani ranani jora ranani jora ranani jora thunani jora Hamni khorangbai nogolam subjagi phayo ter Bishwakarma mataini tongthok mungo samsari di goina gantini chithi mumbai nok nogo luaji mung jengjak phai tongo Bishwakarma matai awli ganangui terni tongthok mungni boyar siksajak tei bukhawo wajagai tongo
sajok mungni kok